Salade de Raoul Pouchon. Échinocoque, trichocéphale dispare. Angulilule, amoeba coli, lombricoïde, ascaride, ankylosotrome nicobar, oxure vermiculaire, balantide, j'en passe et des meilleurs. Tels sont mes chers enfants, entre mille autres qui vivent à nos dépens, les vers intestinaux, les monstrueux reptiles, sans compter les crochus et virguleux bacilles qui rongent, sapent, sucent nos intestins quand nous faisons intervenir dans nos festins ce que vous appelez, et moi de même, salade. Rien qu'à vous, les nommer, vous m'envoyez malade. Pensez donc à ceci, que chaque individu de cette faune obscure en nos tripes rendues y détermine telle ou telle maladie, le palandinium, une palantidie, le dispare, vous fait disparaître jusqu'à l'os, et le moindre lombrix vous vaut le tétanos, vous qui avalez un simple ankylostome. Vous pouvez devenir une ombre de fantôme, songez qu'en dévorant un méchant pissenlit, vous risquez d'attraper la moeba coli et l'échinocoque ainsi que l'anguillule. Vous désagrégeront cellule par cellule. Autant avaler ton sabre, ô Damoclès, qu'être ombricoé par un ascarides. Je me sens tricoté par un trichocéphale. Oh ma tête, oh ma pauvre céphale. Adieu donc, salade, réponse au chicon, capable d'enrichir en un jour l'archéron. Adieu, scarole jaune, et toi, vertu, verte laitue, que nous croyons inoffensive et qui nous tue. Quel coup dur pour l'œuf dur. Adieu, toi, le cresson, tu n'es plus la santé du corps de la chanson. Bonsoir la betterave et la douceâtre mâche, endive de malheur et céleri grand lâche. Chicorée, ah mon Dieu, c'est fini de friser. Barbe de capucin, qui voudra te raser ?